ka nii palju, et see on nii suur rõõm tegelikult, et Aku on siin täna. Võib-olla kõik teavad kõik seda. Aga minu elus on Aku olnud ülioluline ja sa oled mänginud üks väga oluline roll ühel hetkel. Aga sa oled olnud sõber ja sa oled olnud mu ülemus ka. Ja see on olnud väga tore sinuga tegutseda. Aga tegelikult Aku Lilo käis Taani, ma arvan võib-olla aastal 2015 või midagi. Ja seal rääkisime Taani piiblikoolis. Ja seal tekkis väike mõte, et võib-olla tulla Eestisse. Ja ma teadsin, et ma saaksin tulla Eesti, et aitada rajada piiblikooli. Aga ma ei tundnud mitte kedagi peale Aku. Aga see andis meile siiski piisavalt selline rahu, et kui ma läheksin, siis ma olen heades kätes. Et ma usaldasin natukene Akut juba ja sellepärast ma julgesin ka tulla ja võib öelda, et see juhtus niimoodi, et ma olen Eestis nüüd ka sinu tõttu ja selle tõttu, mis sa tegid ja kui me rajasime koos piiblikooli. Nii, aga nüüd sa oled olnud kirikujuht enne Alur, piiskop Alur Õunpuu, sa oled olnud pastor väga ammu ja sa oled rajanud piiblikooli koos minuga. Nüüd sa oled tegutsenud Kaitseväe peakaplanina. Kas see on, mitu aastat on nüüd? Tagasi ma olen Kaitseväes, ma arvan, 4 ja pisut peale aastat, aga nüüd peakaplan siis vasti saab kohe 2 aastat. Aeg läheb kiiresti. Ja ma mõtlesin küsida, mis tegelikult üldse tähendab kaplan ja peakaplan? Kes see siis on selline? No ennekõike kaplan tuleb sellest sõnast kapella ja sellel on oma ajalooline taust kõik, kuidas sellesse on tekkinud, aga ilmselgelt kaplan kui niisugune on just nimelt kristlikust traditsioonist välja kasvanud selline isik, kes teenib väljaspool kirikut. Et kirikus meil on vaimulikud, diakonid, pastorid, piiskopid, mis iganes, aga kaplan on keegi, keda kirik läkitab väljaspoole kirikut, ühiskonda teenima. Näiteks Eestis on kaplanid vanglas, politsei piirivalveametis, Eestis on kaplanid haiglates, mitmetes hooldekodudes ja veel mõnes kohas. Praegult on näiteks tekkimas uus kaplanaat nagu spordikaplanaat. Ja kaplan on siis ennekõike isik, kes töötab kuskil ühiskonnas, teenib seal inimesi väga erinevates rollides. Näiteks lääne ühiskondades väga tavaline on, et spordimeeskondade juures on kaplanid, tuletõrjekaplanid, piirivalvetes, väga erinevates funktsioonides, isegi ühiskondlikes sellistes kohtades, nagu näiteks lennujaamad, on enamasti kabelid või niisugused valveruumid ja osades lennujaamades on isegi kaplanid olemas. Et teenindada neid, kes vajavad seal mingisugust usulist teenimist. Nüüd, tulles Eesti Kaitseväe juurde, siis Eesti Kaitseväes on kaplani teenistus olnud taastatud 1995. aastast alates. Ja kaplan on siis Kaitseväes selline inimene, kes on määratud erinevate üksuste koosseisu ja kui üksus kutsutakse välja õppusele, kutsutakse välja mingisuguses olukorras mingeid asju läbi harjutama, siis kaplan kutsutakse ka. Ja kaplanite üks selline kõige läbivam, kuidas öelda siis, iseloomu omadus või teenimise omadus sellises ingliskeelses terminis nagu ministry of presence. See on teenimine kohaloluga. Kaplan on seal, kus on inimesed, on nende keskel, on seal ja mitte istu oma kabinetis ja joota, millal keegi soovib vastuvõtule tulla. Seda teevad psühholoogid rohkem ja erinevate teiste erialade spetsialistid. Kaplan on selle üksusega koos, seal, kus see üksus on. On sõber sõduritele. Ta ei ole osa käsuliinist, ta ei kamanda sõdureid, ta ei ole osa sellest, et kuidas ülem juhib oma üksust. Aga ta on seal juures
ja ta on olemas nii ülema jaoks ja ta on olemas sõdurite jaoks. Ja ta viib ülemale infot, milleni ülem ise sõdurite juures ei jõua. Ta toetab moraalselt, ta toetab kaitsetahet. Ja mina ütlen nii, et see on üks suurimaid privileege olla nende meeste juures ja neid teenida, kes valmistuvad kaitsma Eestit, isegi oma elu hinnaga. Olla hingehoidlikult ja pastoraalselt nende inimeste juures. See on üks imelisemaid asju, mis minu elus mul on olnud võimalik üldse teha. Ma olin noor poiss, ma ei läinud Nõukogude armeesse ja mind kutsuti Eesti kaitseväge. 94-95 ma olin sõdur Eesti kaitseväes koos Veljoga, kes alles siin ees seisis, nii et me sattusime koos ajateenistusse, veetsime sisuliselt aasta aega koos. Veljo oli meditsiinis ja mina olin siis, mis iganes ma olin. Aga ma tegelikult juba hakkasin tegema kaplani tööd tollel ajal. Ja nüüd sellest kasvaski välja nii, et Eesti kaitseväes sai alguse kaplanaat ja kõik sealt nii edasi. Nii et, aga ministri on presents ehk teenimine kohaloluga on üks kaplani selline juur ehk tüvi tunnus. Ja just lähtuvalt ka siis sellest, et kaplan ei ole ennekõike missionär. Et vahel arvatakse nii, et palju seal nüüd on inimesi oled sa väga pääsunud ja mis imed sa nüüd oled kõik korda saanud. Kaplani roll ei ole nii-öelda missionäri roll. Kaplani roll on olla teenija ja selle kaudu on võimalik absoluutselt erinevates olukordades anda tunnistust sellest usust, mis mul on ja mis meil on. Aga ilmselgelt see ei ole nagu see juhtmõte. Ja sellised inimesed üldiselt ei püsi kaplanaadis kaua, sest kaitsevägi ei palka omale missionäre. Arusaadav, eks. Et miks peaks kasutama maksumaksja raha selleks, et missionäre palgata. Nii et selles mõttes kaplani roll on väga unikaalne ja ma ei ütle, et kõik sinna sobivad. Aga sinna sobivad just sellised inimesed, kes on valmis nagu teenima inimesi, sõltumata nende usutunnistusest, sealhulgas ateiste. Ja see on nii põnev. Ma ei saa jätta ütlemata. Aitäh, Ago. Kas sa räägiksid ka natukene, mis on just see sinu tiitel peakaplan? Mis see tähendab? Peakaplan põhimõtteliselt on isik, see kõlab nagu võib-olla niimoodi tähtsamalt ja niimoodi suusuliselt väljapoole, aga tegelikult see tähendab väga palju tööd ja see tähendab väga palju vastutust ja põhimõtteliselt see tähendab kaplanite teenimise korraldamist kaitseväes. Ja kõik, mis sellega siis on seotud, on see siis kaplanite nii-öelda värbamine kõigepealt, nende koolitamine, nende ametikohale määramised ja siis kõik sellega seotud erinevad täiendõpped sinna juurde ja sealhulgas ka erinevate kaplani ülesannete täitmine. Tuleb aeg-ajalt ette, kus juhtuvad mingid õnnetused, on vaja minna surmateadet viima koos ülemaga, on vaja pakkuda leinatoetust pärast seda lähedase surma, viia läbi matused. Hiljuti ma olin alles Iraagis 2 nädalat, siin septembrikuus ja lähen varsti jälle. Nii et selles mõttes kaplani tööd teha nii-öelda ka sõdurite keskel on minu jaoks kõige põnevam asi üldse. See, et ma olen peakaplan, keegi peab olema ja keegi peab selle töö ära tegema, praeguses olukorras olen see mina, aga minu armastus tegelikult kuulub sõduritele, kui ma saan nende keskel olla ja tegelikult päriselt elada seda elu, mida nemad elavad, kannatada seda, mida nemad kannatavad ja olla nendega koos seal, kus nemad on. Need hirmud, millega nemad võitlevad, ise võidelda nendega, olla nendega seal. See võib olla üks võimsamaid asju ja selles mõttes inkarnatsiooni teoloogia, kui me nagu mõtleme läbi, mida Jeesus tegi, kui ta tuli jättis taevase au ja sai inimeseks ja kannatas koos meiega. Kõike seda, mida me kannatasime. Patukiusatused, kannatused, inimlikud kiusatused, risti surm takka otsa. Ja nüüd meie saame minna sellesse maailma ja inkarneeruda sinna ja olla seal nii, nagu nemad on. See on fantastiline. Ja üks viimane küsimus, Ago, et nüüd me oleme siin kogudusjoon ja kaplanid tegutsevad väga palju erinevates nagu siis valdkondades, aga kuidas saab üks kogudus toetada kaplani tööstust või kaplani töö üldse ja kas me isiklikult küsides ka, kas me saame sind toetada palves kuidagi viisil, mille ees me võime palvetada? Muidugi kristlastena me teame ju hästi, et palve on üks võimsamaid asju, mille kaudu selles maailmas
midagi võib juhtuda ja tegelikult ka muutuda. Et me usume tegelikult Jumalasse, kes saab muuta asju, mis inimlikult on täitsa võimatud. Ja selles mõttes palvetada täna kaplanite eest ja üldse kaplani teenistuse eest on väga oluline. Me ilmselgelt ei tea, mis hakkab saama järgnevate kuude ja aastate lõikes. Me ju näeme, mis praegu poliitikas ja nii-öelda julgeolekuplaanis, mis maailmas üldse toimub, see on väga ärev olukord ja selles suhtes ma arvan, et üks asi on kaplanid, aga tegelikult kogu meie maa, kogu meie piirkond või ütleme siis see regioon, kus me siin oleme, Baltikum ja kogu see Ida-Euroopa ja tegelikult kogu Euroopa ja lõpuks kogu maailm, Iisrael, kõik see lugu on hetkel selline, mis on nii täis ärevust ja pinget, et ausalt öeldes ega me ei tea, mis siit välja tuleb ja kuidas see asi kõik lõpuks nagu, kuidas me selle augu välja saame, mis praegu nii suure surve all koguneb, et kuskilt peab see surve välja tulema ja kus see tuleb ja mis kujul, meil pole õrna ainugi. Nii et kui me palvetame rahu eest ja sealhulgas Eesti Kaitseväe eest, Eesti sõdurite eest, nende perede eest, kes maksavad väga ränka hinda, sest täna meil on 100 meest Iraagis, nende pered on siin 6 kuud, jõulud ilma isata, ilma abikaasata, meil on Eesti mehed, kes praegu Kaitseväes teevad väga palju tööd ja pingsat tööd, meil on õppusi rohkem kui kunagi varem on olnud, nii-öelda mehed on perede juures teevad, aga naised, aga eriti mehed. Et selles mõttes palvetame, et me Eesti rahvas hoiaks kokku, ma arvan, et see on praegu üks kõige hullem asi, mis meil on juhtunud, et me oleme nagu nii ise suunas, üks ühe poolt, teine teise poolt ja me oleme nagu nii polariseerunud ära, et me vajame ühtsust praegu rohkem kui kunagi varem. Nüüd ma läksin laiemaks selle jutuga. Aga see on väga hea, kas sa lubad meil ka palvetada üks hetke su pärast? Ma mõtlesin, et Veljo